Ako kaya takot ako ba ko sa aircon? Pero gusto ko mag-star sa malipot yun na lugar yun. Sa totoo lang, gusto ko mag-star sa mga malipot bagang lugar. So, mga sa Europe, mga malipot na lugar. Pero tabi, sa totoo lang, takot ako sa aircon. Bago ko sa aircon, mga tugang na, mga para, sa harong nga ng aircon sa harong, pang display. Dahil man nagagamit Yan, pampangon mo sa inyo. Yan. Alright. O, sige po. Maray na hapon. Damerian. Merendal. Good afternoon po Pilipinas, mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Kumusta po kamugabos? Kami po nagalaom na kamugabos, mga tugang ayos. Di po na naman na pinaghampang na problema. Didi po sa ibabaw kang kinaabahan. Good afternoon po sa mga birthday celebrants natin. May mga birthday ngo niyan. Happy birthday po sa Indogabos. Kumusta po ang sa indong mga kuwan, ang sa indong mga kinabuhi, ang sa indong kinabuhi. Ipagtanggol. Ikabuhi, ano ito? Kinabuhi, ipagtanggol. Yan. Kumusta taban sa tuya ng mga Mr. and Mrs. dyan? Good afternoon, sabi mga Pilipino sa man na partikan mundo. Kami gabos na sana nagpapaabot po nin informasyon sa Sendo Gabos na solve an sa tuyang hapon. Didi po mga tugang sa tuya tabi na programa. Kumusta po ang sa tuya na mga ano yan, ang sa tuya tabi na mga senior citizen. Kumusta lamang po ang sa tuya na mga senior citizen dyan? Kumusta tabi ang sa tuya mga tugang na mga ano yun? Ang sa tuya tabi na mga seniors na halabaw ng pil makaugmaon pagilingon nga gusto ko nga kung mga buto sa arog kay din da edad yun dyan baga sa SM buda sa Sempan sa Ayala ang labaw ron ng pila kan mga senior citizen gari Martes ito Webes ito nga ko masarain ka mo masirini nga ya Henry M. Magayonon pag gusto ko nga ko daw ang arog ka na edad natanga niya ko libre nga ang siningon niya ni Henry M. Magayonon na di magayonon baga kaya po igwad at libreng sini-sini. Good afternoon tabi sa mga seniors natin na gusto talagang ma-enjoy magayonon baga na pag-abot mong 60 pataas pig-enjoy mo sa imong pagkagurang dahil katabi kay maintenance malanggayon araw kay Ma'am Viet Cornelio, good afternoon. Sabi niya, good afternoon nga kung sa kung sa aga may schedule si Doc Joey Bitito sa clinic niya dyan sa Ampangan. Ikaw tabi, Ma'am Viet, ikaw po. Oral daw po yan, Oral daw tabian Ma'am Viet, dumiyang ka sana. Oral daw po yan, Oral daw tabian Ma'am Viet na ano yan na sa imo tabi na ano yan Klinik po ni Doc Joey Bitito. Dumiyang ka sana. Dumiyang ka sana. Taraman mo lang na ako nantigaan para dangog ni Henry M. Taraman mo lang. Pagkatapos kailan, okay ka na? Monday to Saturday yan. Monday to Friday, Saturday. Kaya lang pag Saturday, may mga schedule yan na mga kung ano-ano na mga lugar. Alright. Sige. An sa tuyang tataramon. Mga tugay angay. Yan. Diyan sa first detect, nadango ko na nga angayon. Kaya, Jose, angayon. Ano nga, Ronald? Angayon. Yan. Angayunon. Gayonon. Angay. So sabihon, mga tugang kang tataramo na angay. Para mo dirom ang angay, ko sabiyon. Ito bagaki ka pa rin mo aram ang angay. Angay. Yan baga sumina damage sa mga kahoy. So
Sumina. Uy, bagang mga kahoy na mga magmangno ka man dahil ng laugang kahoy ta. Tinamayaan kan angay. Salbata na ka Angel saro kamera. Yun o yung kama na termites nga ya. Termites. Diba? Termites. Oh, anay ito. Pero mga tugang one. Gara may mapaliwanag. Manay Telma. Diyan baga sa Makaya, kumusta? May mga anay pa niyan. Dakul baga mga anay. Yan. Anay ng lipunan. Yan. Hello, good afternoon. Anay ito po niya, naglaba ng kahoy. Oho. Oh. Nyang angay. Ano sabiyon kan angay? Ang ito, bagay. Nababagay. Bagay yan, dua. Oho, bagay yun. Bagay yun. Maray na hapon sa mga taga Makalaya. Okay, salamat. Salamat, alright. Maray na hapon ta. Angayon ngayon. Angay, meaning bagay. Proper. Yan. Fit. Angay nga sa imo ang bado mo. Your clothes look well on you. Uni baga si Shara? Di ba, Jerome? Shara baga arangayang kibado, ade. Ade, di mo na mali dyan. Ade, arangayan, ade. Nagayon ang kagay Shara magiling. Anak satu sana di man kinagdagog sa di man kinagdagog nagayon ang kagay Shara magiling ang tango ni Jerome kung napipiritan na lalaki latosong ka lalaki angay yan aram nindo may mga tao mga tugang na arangayang kibado sa totoo lang asin yung pagiging bagay kan sa ulog mo it adds an appeal to you tama. May mga tao na bako man gwapo, di ba? May mga tao na bako man talaga gwapo, pero mga tugang makusugan sa iyang appeal. Namamali siya nindo yan. May mga tao, may mga babae na namumuya sa mga lalaki na malinig minabado, buda nababagay kan sa iyang attire. Yeah. Siring man on the other side, ang mga girls dakulon man tabi mga tugang na baragayanin bado. Kaya maski siya bako siyang masyadong magayon, siya mga tugang nagiging angay, magbado. Or igwaman ki mga magayon non. Bako man talaga mga tugang baragayan, sa totoo lang, bako siya masyadong appealing, bako siyang angay, di ba? Usually, mga tugang, di ba, nga papaano nga kung ang lubot mo nga garing tuktukan, ang lubot mo garing tuktukan nga ang dapat magpili ka magipantalo na bagay sa imong lubot. Kung ang lubot mo garo dinapian kiwalahon baga, garing nga dinapian ang lubot mo. Bumini ka mga bado na. Kaya ka magparapantalon. Kung ang lubot mo garo dinapian. Tabako tabi sa imong angay. Yan. Bago tabi sa imong proper. Yan. Bago sa imong proper and bako sa imong tabing nababagay an sa imong bado. Yan tabian sa tuyang tataramon angay. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Alright. Mga tugang, sisay dyan sa endoan may tato. Sisay sa endo, mga tugang an may tato. Si Claudine Barreto ka ito, may tato siya digdi sa may legs. Sa may hita niya. Buda, ka nagka-break sinda ni Garo Rico yan ito, pinapunas niya. Di ba? Kan mga panahon, mga tugang, ang mga tato, iyan tabi, midbid kang may tato, hali ka ngaya sa preso. Hali ka ngaya sa kulungan. Pero ngunyan ng mga panahon, ang tato, nagiging na siyang parte kan sa tuyang passion. Diba? Dakula kong nahiling na mga babae na igwa mga tugang ki tato. Di ba? Udiyan nga ni baga sa Facebook, may mga girl na minapatato sa puson. Pero dai mga takan mga pa ay pagkat baga pagdaling may tato ka ngaya, may tato ngaya ini. Hindi siguro nga haling yan sa munti, haling yan ning kulungan.
Tapano, mga tugang, ang pagkakaigwanin tato, mga tugang, sinyal nin pagiging maisog. Sinyal danin pagiging maisog. Pero, kan mga panahon, mga tugang, kan mga ancient times, ang may tato, usually sa mga may posisyon, mga chieftain. Yan, sa mga tribo baga, sa mga tribo, igwa dyan mga tugang ki mga nagpapatato. Habang may tato siya, igwa pa mga tugang ki ariguyas an sa iyang meling man dungo baga kan mga chieftain kan mga panahon sa tribo-tribo, ang dungo may ariguyas. Ang talinga may hikaw. Iyan ang mga luho, iyan ang mga dila, may mga nakabugtak diyan. Pero ngunya na mga panahon, iyan ang mga ariguyas kan mga panahon, di ba? Sa mga chieftain, mga pamayon nin tribo. Mga tato na yan. Ngunyan na mga panahon, mga tugang, bako na siya maraot na paghilingon. Nagiging uso ngunyan. Bako Junior, nakailing ka nakibabayin na ang dila, kung liluwas niya, igwa ki, may silver na nakatusok sa puro kandila niya. Anong pudka yan? May nakatusok dyan sa dila niya na gari, anong apudo kan salbatan ng iyan? Adi, pursing pala niyan sa dila na. Sa dila, ano ba mga tugang? Ang talinga, puon duman sa, digi sa kalumuyan, hanggang duman sa pinakataas, pano gihikaw. Tapos, ang sa iya mga tugang na dungo, imbis na tultol, linuhuan sa ibabaw, pinabalda sa irarom. Salbatan ang pangyari. Siguro, mas anong gayong kidaraga, di ako mamuya dyan. Yung kung dungo, tultol, linuhuan sa ibabaw, may silver na nag-orol sit dyan sa may dungo niya. Ikadua, mga tugang, iyan na dungo niya, may ariguyas. You know what is ariguyas? So, gagamit iyan mga tugang sa urig. Di ba? So, gagamit iyan sa urig para ang urig, dahil magparasungkal. Pigubugtakan iyan ki ariguyas kan mga panahon. Ang masaklap mo niyan, Junior, tapat ang pusod. Uyan bagang pusod? Nakaling ka mo kid babae na ang pusod may hikaw? Ay, may hikaw. Tama. So, pusod niya baga? Bibugtakan. Salbatan na nga niya kung uso ini ang masaklap, taba kulang sa pusod. Uyog-uyogon mo na. Tultul ang pusod mo, pagka kinis-kinis na babae, ang pusod, bibugtakan mga tugang kihikaw. Salbatana. Ano ka dyan, nakaburo ba pa sa pusod? Si Jerome, garo nakailing si Jerome ki ibang klaseng hikaw na bako dyan sa pusod na sarabayo na iniyo. Ang iba da ang mga tugang lubag. Bako makasupugon man kaya man ang daraga man na yan na ang pusod may lubag. Di ba? Giri man so. But kadaklan baga kang pusod kan daraga, kang babayi, mga tugang hararom. Di ba? Ang kadaklan sa pusod kan babayi, ulpok. Kaya talaga mga tugang iristaran ki lubag. Sa mga lalaki, kadaklan sa hikaw uldot. Speaking of that, hikaw, gurano da tabian ka, gurano da tabi iyan mga tugang kaligtas. Dago ganin do inita. So mga nagpapatato diyan buda sa planong magpatato. Dayda po maninigaran ngo niyan na popular na ang tato sa babae, lalaki, aki, matanda, siring man, mga tugang igwana ki mga tao na halos panoonin tatuan sa indang lawas. Puon sa bitis, paitaas, mga tugang mariparo mo na pag nakashort, dakol mga tugang ang sa indang tato. Iyan pala na tayo, ilingon mo pag ikaw baga nagpatato, gari 1 year ka, na daig ka mga tugang pwede mag-donate ng dugo. Diba? 1 year ka, na daig ka tabi pwede na mag-donate mga tugang ng dugo. Kaya ani ba talaga ang buong lawas niya. Dahil mo masabutan, pero ano mga tugang ini? May iba-iba mga tugang na design na pinagagamit para sa siring na bagay.
Malangan ibaga ni ba? So pandok ang girlfriend niya, pandok ang agom niya. Igwa kung nailing so imahin ni kan sa tuyang kagurangnan, ibiburog takyan sa lawas ninda. Dailan mga tugang tagusto ninda. Ang pagiging uso tabi mga tugang kantato nangyari pagkatapos na mai-open sa publiko ang pagiging sikat kan mga pasyonista. Yan. Pero ang hapot, ligtas daw iyan. Ang pagpapatato, mga tugang, ligtas kung ang gagamiton sa pagtato, maray. Ano yan? Libre sa anong mga infection. Ang pagtato baga, pwedeng maulakitan kakayan mga tugang kampig-apod na HEPA. HEPA B. Diba? O anong yan ang mga sexually, yan ang mga alpod kaya, yan mga AIDS, etc. Pwedeng maulakitan ka mga tugang kanghelang na nakakaulakit sa paginin blood transfusion. Yan ang HIV. Diba? Iyan tabi na HIV, mga tugang, may problema tabi kun tama. Kaya lang, ayan ang mga pigagamit sa pagtato. Dapat iyan po mga tugang pigkuan yan, anong apod kaya yan. So bagang autoclave, naka-autoclave yan para po malintakon. Ang pagpapatato mga tugang, pwede kang makakuha tabik infection, asin mga paggamit kan mga unsterilized needles o karayom na pinagagamit kaini. Siring man, iyan po mga tugang, adalan tabi ni Doki Maray kung ano ang epekto. Anong epekto dakan kung magpapatato ka? Number 1, infection, allergies, scarring, magkakaigwa ki scars sa imong kulit, granulomas, mga saradit na buhol-buhol o bukol na pwedeng mabuo sa ipalibot mga tugang kang pinagtatuan na area. Pwede man tabi ang MRI complications. Kung di ka na tabi mapatato, mga tugang, pag mapa-MRI ka, baka mabasa iyang kan imaging, ang MRI baga itong magnetic resonance imaging, na pigihiling kung sain mga tugang ang parte kang lawas mo na may diferensya. Kaya, kinakaipuhan mga tugang na adalan kimaray. Sabi ni Dr. Paul Howard, dapat databi ang mga ink na pinagagamit dyan, adalan po nindo. Tabaka iyan databi ang kausa para ika magkaigwan ng problema sa pag-abot kang aldaw. Apera ka ini, importante man mga tugang na para duman sa mga daing tato, day na dakaw magpatato. Kung dahil manindo, kursunada. Pero kung kursunada nindo, lawas nindo iyan, mga tugang na pwede nindong tatuan. Yan. Okay? Yan tabihan sa tuya ng mga inisyal, na mga istorya. Ngunyan na paghahapon, diri po sa tuya na programa. Andakol na anay sa masbate, ingkod anay. Yung man ang gadadi. Mas bati man. Taon, mga tugang mananaw tabi kita kilod. Ati Shara, may load pa, pang load pa kita. Iga pa kita. Okay na. May pang tatoda. Mananaw tabi kita pang load di po sa tuya mga tugang na programa. Magantabay lang ta. Pag uminabot iyan, mga tugang, abutan tatabi ang mahiwagang tanog. Good afternoon, tabi dyan. Henry M., ano tabi ang number mo? 0928-777-5548. 0928-777-5528. Siringman, 0966-203-0034. Sabi ni Evelyn Notario, good afternoon sa Kitinday, Kamalig, Albay. Yan. Maray na hapon, Pading Henry, pakibati man kami, tabian Maurago na Center Aim High, Uya sa Banyag, Sampang Candaraga Doctor Hospital, kay Ma'am Catherine Reyes, pati kay Alvin Manlangit, in Attorney Amsan, and Ma'am Rodriguez, pati kay Artemio Borse. Yan. Good afternoon po sa Indo dyan.
Sabi ni Criminalistics. Yan. Guavin Dasilio, good afternoon po from Kamalig Albay. Madam Anita Armstrong, good afternoon. Diyan po sa Melbourne, Australia. Seringman, sabi ni Ma'am Grace Nielo Gutierrez, Percy nga yatabi yan. Francisca Chavez Topado, good afternoon from Happy Island of Catanduanes. Jenaline Magracia Lorica, pabati po sa mama ko, papa ko Salvador and Norma Lorica, Ate Sally, Sandra Lee, at sa baby Lynn Daniel ko po. Love you nak from G ng Caloocan City. Amelia Peralta Millena, maray na hapon tabi. Gina Lonceras, belated happy birthday kay Manay Ellen Lonceras. Kahapon po ang birthday niya from Gina Lonceras ng Bagong Bayan, Daraga, Albay. Good afternoon po, Sir Hen. Alright, sige. Marlene Lunas, pa-shoutout kami sa Nasyon Compound ng Barrio, Kamalig, Albay. Alright. Igwa kong igigreet na nalingawang kusungaran kan paraan tabay ta sa San Roque na ural daw siya nakatutok mga tugang sa kwan sa tuya tabi na programa. Alat nguna tamay nailing akong bareta sa DCGB News Online. Ano na ining baretang ini? Sabi mga tugang kan Department of Health, confirmed da tabi ang primerong kaso kan monkeypox sa Pilipinas kan Agosto 19. Sabi kan Department of Health, sarong 33 anyos na Filipino lalaki, day in travel history outside of the country. He was hospitalized on August 18 after experiencing fever and rashes. Sabi ni Secretary Ted Herbosa, ang mpox spreads through close or intimate contact with symptoms such as skin rashes, fever, headaches, back pain, muscle aches, low energy, fatigue, and swollen lymph nodes. Salbatana, Paano man nagkaigwa kay mpox na? Ayan baga na monkeypox na yan. Halian duman sa kwan, sa, ano yan? Halian duman mga tugang sa Afrika. Di ba? Igwa na kitang sarong kaso, maul, ay, naiko po. Magatakot man ini, kung ini maglakop mga tugang na, ano yan na, helang na iyan, digdi po sa satuya na nasyon. Ta virus yan, mga tugang na nasasagap sa paaginin, ano yan, sa paaginin ulaki tabi. Ay, mag-iringa tabi kita ha. O di sige, yung tabi yan, mga tugang ang bareta yan, may fax na palan Okay, sige, good afternoon po, Henry M. Dali lang. Good afternoon po, kumusta po kamo dyan sa barangay Binitayan, Daraga, Albay, habang nakatutok mga tugang di po sa habang daan nagmemerindal nakatutok sa satuy na programa. Good afternoon sa mga taga Binitayan, Daraga, Albay. Okay. Ang mga helang kang atay arog mga tugang kan fatty liver disease. Alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang na dira kan sobrang paganumin, ala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mo mga tay kay puan po na sabayanin protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal po kaya para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid antioxidant sa probadong epektibo sa pagtaoning proteksyon. Sa lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag ka ini. May bisyo man wara, mahiling imemo day. Mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika, drugstores nationwide. Okay. Sa pagbabalik, mananaw ta ay may report muna si Jimmy. Sandali lang ha. Aramon ta muna mga tugangan mga bareta. Hali po dyan sa luwan. Ibatabi si Chief Reporter Jimmy Nasalita.
Jim, kami Jim. Yes, salamat BP. Actually, nagkapirang minuto na ako yawan ako digdi sa compound kan Albay PP of PNP Provincial Office sa siyudad kan Ligao dahil anta igwa kita nin na pinagbiberifika na armed encounter sa muwer sa Piodoran, pero ay problema dahil man very busy and mga nasa information office digdi lalo na piganap niya tukutan na si Ma'am Police Major Maria Luisa Tino ang bagong designadong PIO. Ang question na sa meeting pada dahil niya to na hagilap kaya dahil niya to nakuko mabibilog, although igwa na kita kan istorya ta BBP kaya po ang takutan na bilang reliable source sindaan na magpaluwas kan informasyon. Anyway, basta an sketch report na nakuha niya to ta BBP na kaso hapon na mga hapon na nagkaiguanin baralyuhan ki putok intrikan na manibaybang unit, composite unit ka manibaybang unit kan na kapulisan sa Piodoran and pinagtutubudan na mga communist terrorist na naka-encuentro na nasabing grupo. Sa kung paano nangyari dahil kita dahil nakawa so bilog na unfortunately informasyon dahilan nga nito dahil niya ito nakahuron si magin si PD dahil man napiganap niya ito digdi si PD Anyo Nuevo nasabi nasa luwas so PIO spokesperson nasa meeting man and yun yan puro pidasong informasyon lang, no casualty na reported on the government side while enemy casualty remain undetermined. Size items 5.56 M16 rifle, mga bala, mga ayan, laptop, IED molotov, bandoliers, backpacks, iba pa. So yan ta BBP sana ang nakuha niya itong informasyon ta. Yun na nga niyan, limitadoan sa tuyang digdi na nga ni kita sa may na source kan informasyon kundi pasensya na muna nasa meeting ang tagapagtaram kan Albay PPO. I see, okay. Pero ang istorya Jimmy, baka mga sukalaban kang gobyerno, tama? Ayo, oo. Pagkatapos may mga hot pursuit operation na pinagsasagibo ang kapulisan hanggang sa mga oras na initabi. Okay. Ikaw pa nang gadki mga engkwentrong araw ka na li? Igawa baga mga nangyayari pa, nagbuburutuhan. No, pero haloy-haloy na bakit ang mga dainin impormasyon nin mga araw ka na yung mga nangyayari? Yun eh. Oo. Haloy-haloy naman ang gada. Oo. Okay, pangyayari sa mga baka. Anyway, sana dahil ki nagbuisin buhay eh. No, dahil man informasyon na nakakilap kita na pwedeng igwa, pwedeng dae. Pero sa government troop negative man. Okay. Sa other side, di dahi masabutan ko ni Gwa o dahi. Ano sa nangyari dayan? Alas 5 ko, mga alas 5 ko, 15 kaso hapon. Pangyari ano? Haluin makabot ang report? Sagkod nga ningon niya, dahil kinakuhan report. Buro doon sa siya sainan buro, maluya. Makaulupon man. Pangyari sa maabakadi. Sainan luya daw. Dako, ang luya, garayaon sa kusog. Pero kung sa mga panahon, ako ata na, pwede ta ng detalya. May nakamali siya ako, may luya. Ikaw may luya eh. Pero kung sa mga panahon, luwas pa na inigabos. Ano ka para tagunin dayan? Namaputok, tamaputok. Di ba? Anda kaya nga ni nagdidirekta na kita. Tadabo niya to mag-rely sa mga... tapos yan naman, pag report kan media naman, pag sumilang ko sa kasi namariat. Saan niya kamukha nagkuha? Iyo baga. Pag report mo,
makwansin damari. Ano Ano nga trabaho ito sa na mga bagay nindo ni? ya? Basta dahil kita mabasol ta, nagpasiring kita sa kwan. Oo, Yan digdi sa oo. opisina mismo. Basta Ay, kita nagibong nako. follow up. Pangyayari sa maaba ka. Okay? Sige. Yan an kwan, bagong Pilipinas. Bagong Pilipinas. Okay? Jimmy na salita, di si Jimmy. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Alas 3:35 na oras po sa Pilipinas. Magbabalik kami. Magkalipas lang po kayo. Ang oras hatod sa Indokal. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Ano man ang atubangon ta, sigol si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matayan ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigol si Sunshine Imperial. Kapag sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City. Sa inutan sana kan APEC o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Sige, balik kita mga tugang sa programa. O sige, mananood tabi kita ngunyang kilod. Pero ngunyan yun, iba naman ang satuyang ano yan, ang satuyang plaang ano ini, ang pagtao ta kilod. Mahula ka mo mga tugang kang mga kategoriyang itatao ko sa Indo. Halimbawa,
Ngaya, sa laog po nin 15 seconds, matao ka mo mga tugang ki 5 pangaran nin mga bagay-bagay susog sa kategorya. Iyo. Pero maabot po kamo sa cellphone. Alimbawa, ang kategorya tangaya Jerome, gamit sa construction. Yan. Gamit sa construction. In 15 seconds, matao ka ki, halimbawa ngaya, 5 mga bagay-bagay sa pagpigagamit sa paggibunin harong. ngaya, simento. Di ba? Ngaya, kabilya. Graba. Ayan. Okay. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Good afternoon. Opo. Oo, alam ko na. Medyo maribok po sa imong signal, madam. Oo, hain ka po ngayon. Lumawas ka po sa tinampo. Gari may nag-agi po na trend sa harong nindo. Iya po. All right. ang kategorya tangon yan mga tugang pagkaon. Pagkaon. Yan. Hello, good afternoon. Hello. Hello. Natata. Ako kasapon pa ako nakamalis. Ang signal takan cellphone medyo may lain. Adi, nata daw yan. Piga po dan ko ako ni Mrs. Di ka man nagkakasinabot na daw. Haing ka ngaya. Hello? Hello po. Good afternoon. Oh, mari ang signal ka ini oh. Mari ang signal ka ini. Oh, ready at ready. Pero pang anong pangalan po nindo? Christine. Okay. Ready ka na, Christine? Opo. Ang kategorya tani pagkaon. Iyo. 5 pagkaon. Ready ka na? Sige po. Apo. John, kusog-kusog daw tabi kidit yun ang monitor ko sa laog, John. Itasan daw tabi kidit. Itasan daw para madangog ko siya. Ibod ang timer. O yan, okay na. Okay na po, Christine? Opo. Daraga ka pa po? Bako man po. Gari may aki ka ng duwa, no? Saro po. Saro po. Saro. Hi, sago mo. Pagkatrabaho po. Okay. Isang kayo ba mo dyan sa arong nindo? Ate ko. Christine, Po. 5 pagkaon Opo. sa sarong, sa handaan. Opo. Na pwede mong kauno na hilaw. Go. Wala po. Ano po sa handaan? Dapat luto. Bye-bye. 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 Sinabi ng pagkaon nga ni. Pagkaon na 5. Dakol ba? Paano yun ang pagkaon na 5 yun na pwede mong kauno na hilaw, John? Di ba? Pag may pagkaon na pwede mong kauno na hilaw? Di ba? Hello? Hello po. Good afternoon. Yes po. Taga saan po? Ay, sorry, pangaran po. Hello po. Hello, pagkaon. Pangaran, first name po, first name. Brokesa po. Brokesa. Taga saan po? Mauyod. Mauyod. Ay, madam, makusugod ang radyo mo, pakipaloy-loy, tabi kidiit. Okay po. Yan. Ilipat mo muna sa ibang radyo. Okay na? Okay na po. Para mag-feedback, ilipat mo sa ibang radyo, yo. Ready ka na po? Opo. Ready ka na? Opo. 5 pagkaon. Nabago mo, alat ko na. Nabago mo kaunon, kay pan mong unang bukahon. Go. Saging. Suman. Teng. Avocado. Avocado.
Buwang ito. Bakit ito buka? Buwang ito. Langka. Langka. Bye-bye! Tapos na! Okay. Good afternoon sa mga taga Mauyod. Angel, ted ako, Angel, kayo ng pagkaon na pwede pa. Baka maubusan ako. Ayun. Hello? Hello, Sir Hen. Ma'am Yet? Tawin ako. Pauko doon. Kung maupod ko sabi. Pagkaon. Pagkaon. Pagkaon ng kategorya ta. Iyo po. Opo. Ready ka na? Sige po. Pagkaon na. Opo. 15 seconds, Ma'am Yet. 5 pagkaon na may pisog. Go. Pagkaon na pisog. May pisog. May pisog. Pagkaon na yung pisog. Sala. Salbatana ka. Ano po? Pagkaon na may pisog. Go. Langka. Avocado. Avocado. Kadakula man kang pisog mo. Papaya. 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 Ano? Lansunis. Rambutan. Ano pa? Nakulong pa baga? Salamat. Ma'am, salbatana. Sala pa lang sa haputa, Angel. Ana po ta dali dapat pagkaon napigisahugan kipisog. Ade. Alam mo nga halo-halo. May pisog bang halo-halo ade? Di ba? Ngaya ano nga ni so adobo. Ma'am Yet. Nadali kita ni Ma'am Yet ko niya na pagkahapon. Tayo na si Ma'am Yet ki 100 pesos na load tabi. Kung sa number, Ate Shara? Ano eh? Hello? Hello po. Good afternoon po. Good afternoon po. Tapos, mano ka po? Tapos na po pala. Tapos na po. Nakuha na. Saga naman, ha? Po. Okay, bye-bye. Ate Shara, kuha na tabi sa load ni Ma'am Yet. Sa load ni Ma'am Yet digdi. Dapat pala ng haputa, Angel, mga pagkaon na pigasahugan kipisog. Bata, ang pagpara ulit-ulit kang pisog, baka mapasala kita. Problema ta na pisog. May familiar kang term sa pisog, de. Pero pang pangload ang available yan. 4,000 pa. Grabe pala ng pangload na 4,000 pa. Mamaya, talaton mo tabi sa load mo. Just in. Matibayo na si Just in. Matibayo na si Just in. Senator Riza Hontiveros reveals that Alice Go, also known as okay na ba? Talaton mo mamaya sa load mo, Mading Angelic Yambao, ma-join ka. Saga madi ang kategorya ta, mga lugar. Yon, mga lugar. Saga ang kategorya ta. Kung ang kategorya ang kategorya ta tabi mading Angeli. Mga pagkaon nagibo sa pili. Okay. Ay, Madi, kumusta mo pa rin ako kay Father Alparse? Ito yung amigo. Kagawad Alparse. Noli Alparse. Mga taga-Banuan kan Bakakay. Mga taga-Banuan kan Bakakay. Kagawad Alparse. Tultul na servidor kan Banuan. Sa tuyang pagkatiwalaan giraray sa maabot na panahon. Siya nagtrabaho para sa indong mga Bakakayanos. Mabuhay! Ano na ini? No, abako tama ako sala, di ako junior nasala sa hula ko junior. Si Alice Go huminali na sa Pilipinas kan Hulyo 17 pa. Marasa pa ba yang day nako atulos kan? Ilingon mo Marasa pa junior. Pati ang immigration, dahil nagre-report, dahil nakukuha. Pusa ko naman ining kapot-kapot ko naman na may tubig na naman na.
Salbatanan. Grabe naman kita, Junior, adi. O, ini, Junior. Another investigation. Paano nga nakaluwas iyan si Alice Goo sa Pilipinas? Aram mo kung paano siya nakaduman sa kaluwas? Gamit mga tugang ang Philippine passport to travel to Kuala Lumpur, Malaysia. She traveled to Singapore to see her mother, father, and other family members. O, hay na ngunyan si Alice Goo. Hay na. Ang duda ko, Junior, nasa China na. Saka. Makaulokon kitang mga Pilipino. Adi, pigpaparaharana, hay na nga si Alice Goo. Ayaw mas nga dyan. Kan July 17 palan, mga tugang, nagluwas sa Pilipinas. Oto na, nagpa-Kuala Lumpur, nagpa-Singapore, o ang hapot, hain na sa ngunyan. Junior. Paano mo pa ito mako, Junior? Oto na sa ibang nasyon gayon. Magbalik na ito duman sa lugar ninda. Di ba? Imagine, grabe man talaga ang tali kan mga abilidad nila. July 17 daan nag-travel. Ano naman niya pizza? Almost 1 month baga. Kaso rin si Alice Goo inisyuan ki Kwan. Isa nag-chat kayo sa kuya, si Angel, si Sai, Shara. Kaso rin inisyuan si Alice ki warrant of arrest. May warrant of arrest baga sa Junior, inisyuan siya sa kan na pip aresto ka sa kan Senado. Ayan, dahil na nagkuko sa Alice Goo. Uto na pala mga tugang sa Malaysia, nagpasiring pa sa Singapore. O, dahil na kita, tapos na yun. Kung naman sa China, arimate na. Wala naman kita ka. Yo, alright. July 10, inisyuhan mga tugang siya ki arrest warrant. Tama. July 17, naglarga pasiring sa Malaysia, Buda, Singapore. Wala na. Ano pa? Hay na. Marasa pa. Magayon nunggot ang topic tang maso na dugaring alas 4 na. 6 qualities of a truly good man according to psychology. Anum da mga tugang na kalidad nin tunay na lalaki sigon sa mga sa psychology? Sa kabaga. Pa-shoutout giraray sa DOH, sana ma-release na ang i-release na ninda Suheya. Kaloy sayang 19-month pa yan pangyari. Adi, Letus, Sir Henry, speaking of, ano ko na ha? Sir Henry, speaking of tattoo, share ko lang. Sabi ng Bible, Levitico 19:28, huwag ninyong kukuditan ang inyong laman dahil sa namatay. Ni huwag ninyong lilimbagan ang inyong laman ng anumang tanda. Ako ang Panginoon. At sa bagong tipa naman po, sinasabi, 1 Corinto 3:16, hindi baga ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Di ba po parang nakakahiya sa Diyos na pinahiram tayo ng maayos na katawan, tapos kung ano-ano ang ilalagay natin? Salamat po. Magayon man ang punto ka ini. Kuya, nabasa nyo ang text ko sa barangay po namin. Pinipili po na ilista ang senior citizen. Kadakol na problema ngo niyan naman. O, kasubago. Sige, salamat tabi.
Okay. Alas 4 na, mapaaram na kita. 4 o'clock na. Bye-bye, Alice. Wala na, boy. Oto na, boy. Wala na. Ano yan? Wala na. Tapos na, boy. O, no, di ma, paaram na kita. Paano ka ini, alam mo na, piganap ko sa kuyang love song na pang intro, pang extro. Ano mo rin na pang extro tadi? Nako, iyan ang pigsasabi, mga kapingki. Paano na kita kaya? Pagkaulokon kita. Dakol na ako. Good afternoon po. Happy birthday kay Madam Queenie Hilig. Uy! So, professor ko sa Pilipino, birthday ko niyan, Ma'am Queenie. Good morning, Ma'am Queenie. Hilig dyan po sa Kimantong ini si Ma'am Queenie. Alang kawon ang grade ko kay Ma'am Queenie Jr. 91, 92, 93, 94. Thank you, tabi, Ma'am Queenie. Pero ngayon yung nagtsamba ka ngayon. Ma'am Queenie Hilig, happy birthday po. Professor ko ini sa Filipino. Kahit dyan ka nag-eskwela ako sa Bicol College. Tapos na-inspirar ako sa mga professors ko kahit nagko-ako methods of teaching. Ma'am Queenie, salamat. Enjoy, tabi, your birthday. Happy birthday. Was on our side. Sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand. Sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I wanted to be you. Sabi ni Kaploi, Kagawad Luis, only in the Philippines. Ade, manglelain na sa nang pangyari sa tuya. Yung pagkakagawad Luis, ade. Helps keep me together. Salamat, goodbye. Maraming hapon sa Indogabon. Without a doubt that I could move a mountain. Someone to tell. Handog ng LGU Jubilar Albay.